Aphrangsi media korte do-an aphan tame nelitum ning aklong pen kardom pi pajir pon-iklo, kardom. Puthot pini sitame media hoi athengno along lamthe ako kaningje pon tholong pen apot ning arong lo. Puthot pini lamklar isi kipi ponji alamthe ke lapu henlo, kedamtang niphai 18, Phre 2025 arni Karbi Lamkan Arjan kepaklangji aphan nelitum Nilip Sport Association a President Winson Ronghang pen nelitum asapso kechepho alam ke dokoklo, labangso alam ke angbong nelitum nanat Nilip Regional Committee lapen ke Nilip Sport Association a President Winson Ronghang, alanglitum pen itum kadokave chetongsi nelitum nanat sitame isi hini kachepangden pameme pen ajok isi hini alam ke asapso dokoklo, labangso alam ke angbong ke nelitum non abangke compromise lo. Nelitum nanat tame chidin athai avelo. Nelitum non abangke pini angbong ke pen ke nelitum thang alam ta chipu dam athai avelo. Lasi puthot alanglitum along nelitum chetong damsi pini chingvai pamelo, lasi chipu dam athai avelo. Isi alangtum pen lamthe kelong thu ke lahelo. Nilip Sport Association alangtum a rule and regulation alamthe nelitum kechini damthu akimi ako pini angbong pen kachini damthu along ke lapu helo. Non kevangjilang an pen abangke la proper Chokihola along indoor stadium hini do, akimi isi do lapen aban isi do. La along hini indoor stadium along sitame Karbi Lamkan Arjan abangke alangtum kepaklang longji aphan ke allowed ave mate a permission pipe pusi alangtum pen chepathik pon. Lake Karbi film le kepaklang longle chot lapu kalilo. Akaprek Karbi Anglong adang along production team atum le asonsi sitame labangso along kechak ponpe lapen ke Karbi detlo, Hindi, English kadokave akaprek film an tame alangtum ke paklang pon, kepaklangji aphan adim pek pon thekthek pusi alangtum pen paklang pon. Lasi non kevangjilang an sitame akaprek atum sitame labangso indoor stadium hini along ke film paklangji aphan ke hanghedet si akeme athe alangtum pen adim pek pon pilo pusi alangtum pangdak pon tanglo. Lasi kejutsi Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Recho manpeng kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ithevet nelitum Nilip Regional Committee hoi pen kachiningri damji alamthe ke lapu helo. Ladak Nilip constituency proper Chokihola along sitame Karbi film mate Karbi Lamkan Arjan ansosi kepachang pachethang along nangkecherap bomji aphan lapen ke film kepaklangji adim sitame isi community hall along isi bak bang 200-300 ahem thepo mesen ason nangthik piponsi, nangthik pipon asonte pusi nelitum Nilip Regional Committee hoi pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum hoi pen chiningri pen pachini pon. Pini lamklar ithevet langsi nangtum pen chethan pon thek cholo. Kardom.